Александр Кӑлкан йытӑпа кушак. Кушакӑн шартлама хӗл варринче вутти пӗтсе ҫитет. Выртасчӗ кӑмака ҫинче, анчах сив кирпӗч хытӑ чӗпӗтет. Ӑшша вӗреннӗ кушака питӗрех мар-мӗн шӑннӑ кӑмака. Тек тӳсеймест хайскер пӳртрен тухса, йӑпӑлтатма пуҫлать йытта курса. Салам, пӳскилӗм, ма вӗрен, пит майлӑ мар-им сивӗре? Сана аван, тет йытӑ тарӑхса, эс ӑшӑ кӑмака ҫине выртан та хӑпарса туймастӑн сивӗ хӗл кунне. Туятӑп ҫав, туя кураҫка ту. Шеллеп сана, анчах пуҫна ан ус. Куҫ паянах эс ман пата, пурнар-ха тупата. Чунтан килӗштерсе, ҫут тӗнчене тӗлӗнтерсе. Пӗр шухӑш кӗчӗ ман пуҫа, пулман килте халес хуҫа. Вутта та ху пӳртне пӑсса, тӗп курӑн кӑмака хутса. Суйса курман нихҫан та хураҫка, шанать вӑл кушака. Хуҫать те ун патне, сӳтсе тӑкать хӑйӗн пӳртне. Хӗл каҫиччен вӑл вутлатса, хутса пурнать кушак кӑмакине. Аван! тет кушаки мӑрӑлтатса. Мухтать вӑл халь йытта. Сан пек маттур тупас ҫук ниҫта. Мӗнле хастарлӑ эс!